Hello po sa inyong lahat. Thank you so much po. Si Sad Rose. Yes! Sana all po. Magre-review po ako muna at malala po ang laban namin bukas. 7 to 11:30 po ang aking exam. Please support po. my instinct. Charis! Thank you so much po. Bye-bye po. Ano yan? Sasabak sa exam na ano ang dala. Common sense. Palakasan ng common sense. Salamat po, Tita Connie. Thank you so much po. Diyan yan, tama po. Type. Ay. Tita El Sotero. Taga Thailand pala po ito. Si Tita El Sotero. Yes, baby Carla Chan Raccoon is I love you. Balik ka dito. I love you. I love you po. Salamat po, Tita Chan Raccoon. Tita Maricel Rico, good evening, Miss Emily. Yan, hello po, shout out po sa inyong lahat. Yes po, Ma'am Jelisa Insela. Ano pong gusto niyo pong kwento po? Ang kwentong pambata. Basher po yata ito ay. Yes, Bebe Chandra, kung isa ilang balik ka dito. Salamat po. Sir John Tingson, salamat po sa pakulay po. Salamat po sa inyong lahat po. Ni again, Cole Jomar. Ay, busy po yata po siya po. Ano po natin po. Ano na din po ay. It's red 10:33. Baka po nag-i-edit po. Tita Risa Cutie, Carla, sama ka ba sa house blessing kay Papa Joms? Sana makasama ka. Sabi kasi ni Papa Joms, achievement nyo daw yung dalawa. Yan. Siyempre po, achievement po natin lahat yon. Siyempre, salamat po sa inyong lahat. Parati po sa nagsusuporta po sa amin, sa mga sponsor po namin. Kasi po kung hindi naman po dahil sa inyo, wala po kami. Wala po kami mga gantong. Yan. Thank you so much po. Opo, masama po ako. Pag ano po ay. Sana po wala pong pasok. Wala pong pasok ako para po makasama po ako. Ha! Sobrang dami. Tita Rose, Baby Cruz. Salamat po sa pakulay, Tita. Thank you so much po. Hello, Carla Ganda. I'm your silent viewer since nag-start ang Jomcar. Grabe, every time na manunood ako ng vlog ng Jomcar, naiiyak ako from Abu Dhabi, pa-jacket. Salamat po, Ma'am Ilocana Mitch. Sige po, sorry po, di po ako nakakapag-jacket ngayon po ay, may problema na naman po ito sa ano po. Salamat po, Tita, Ma'am Ilocana Mitch. Salamat po, ingat po ikaw dyan. Salamat po. Yan. Sobrang dami po ay. Salamat po sa inyong lahat. Sa 4,538 live viewers, shoutout po. Tita. Hi Carla, sana hindi ka magbago since part 1. Sinusubaybayan na kita, Ma'am Nila Gubatan. Salamat po, Ma'am Nila. God bless po. Salamat po. Opo. Yan, sabi ni Ma'am Nene channel Ate Rose Ann, love you be Rose Ann, caring mo yan, isipin mo lang yung kiss ni Prince Charming mo. Thanks be Carla, we love you both. Kinikilig po si Ate Rose Ann po ay. Yes, Ate Rose Ann. Salamat po. Sir Melvin Bertumen, salamat po. Opo, Ma'am Pin, salamat po. Ma'am Marstelia Gabriel, patamsak po, madami pa pong hindi nakakapag-like ay. Salamat po. Ayan. Patamsak po. Pa-double tap po ng ating screen. Salamat po. Thank you so much po sa inyong lahat. Ayan.
Ma'am Arlene Almaser Vlog. First time makaabot sa live mo, Carla Bells. Ingat permi. God bless you always. Salamat po. Ika din po. Ingat din po kami. Daiman. Nagampuro po ito. Ma'am Maripe Patok. Salamat po. Wow. Isang taon na rin akong nanonood sa Jomcar hanggang ngayon. Salamat po sa mga hindi po bumibitaw sa Jomcar simula noon hanggang ngayon. Salamat po sa inyong lahat. Thank you so much po. Ma'am, ay, Tita Miss Kat. Ikaw po ba ito, Tita Kat? Tita Kat, ikaw po ito. Salamat po, Tita Kat. Salamat po. Kamusta na ang dalaga namin? Okay lang po ako. Kayo po, Tita. Okay lang po ako parati. Salamat po. Tita Mean, salamat po. Hi, Pretty Bib. Ano tawag sa Ate Rosa? Pretty Bibi. Pretty baby. Ang hirap po pag Bicolana po ay. Hirap na hirap po ako magpo-pronounce ng English baga po. Sobrang tigas po minsan ng mga ano ay. Ang accent ko po ay masyadong ano. Hi, Pretty Baby Carla, stay kind, humble, and pretty. Salamat po. Thank you so much po. Tok. Kwentuhan ko daw po kayo. Sige na po. Tanong na lang po kayo po kung ano po gusto niyo pong itanong po. Walang bitawan, Baby Carla, para sa inyo ni Papa Joms hanggang sa dulo. Basta ingat kayo lagi ni Papa Joms. Salamat po, Ma'am Des Permalino. Salamat po. Ma'am Lynn Fabia. Tita Lynn Fabia, salamat po. Hello, Carla. Ingat kayo. Salamat po. Salamat po. Hello, Baby Carla. So pretty naman yan. Pa-jacket naman. Watching from KSA Solid Jomcar here. Salamat po, Ma'am May Dioneda Vlog. Salamat po. Salamat po. Uploading lang si Kuya Val. Ay, opo, tapos na po ang premiere ni Lolo Val po kanina. Salamat po. Second channel po ni Kuya Val. Hala, live po si Lolo Val po. Sabihan niyo po ako po, ma-end live na lang po. Salamat po. Hindi man daw po live. Shout out po, Jonathan. Ano yun? Ichipa. Iningiritan ako ni Ate Rosa. Ichipare. From Santo Tomas City, Batangas. Salamat po. Thank you so much po. Hindi naman po live si Kuya Val. Uploading lang po si Lolo Val. Salamat po. Nag-live na daw po si Kuya Val. Upload lang po si Kuya Val. Dami po ay nag-aaway na po yata kayo po. Sige po, sabihan nga na lang po ako po pag live si Lolo Val po. Ma'am Merla Kabulang. Hello po, Jomcar. Sobrang nyo kami pinapasaya sa part 66. Kinilig kami pati asawa ko at anak ko sa inyo ni Agumo. Para kayong, para kayong nakawala sa hawla, pati si Kuya Ram. Opo, sobrang saya nga po ay. Lalo po nung nakijoin po si Kuya sa amin ay sobrang saya. Napatalon po ako ay. Para po baga mga bata na nagugulong sa buhangin. Sila Kuya. Salamat po. Carla, nakita ko si Papa Joms nag-gym pero nagkain ng ice cream bar. Nakita ko sa vlog ni Coach Carl. Tita Esther po ulit. Salamat po. Shout out Baby Carla, Tita Amani, Sarah May at sa lahat ng members ng Team Diamond. Love ko kayo ni Agumosyan. Thank you so much po, Tita Amani, Tita Esther. Salamat po. Tita Sarah May at sa lahat ng members po ng Team Diamond. Love ko kayo ni Agumo. Yan. Thank you so much po para kay Tita Chi, Tita Shi, Tita Ichi, Tita Michi, kay Tita Ola. Salamat po, Tita. Kay, yan po, bukas daw po is pupunta po dito si Tita Ola. Magpapaluto po ulit si Tita Amani po ba ng patatim? Yan. Thank you so much po.
kapag napunta po dito si Tita Ola po, naluto po sa amin ng masarap na ulam. Parati pong napapadami ang kain niya nila Ate Rose at saka ni Arjun. Ako po, alil. Di na po ako nagang ano. Ngayon po, ang dinner ko po ay Skyflakes po. Skyflakes only. Huy. Salamat po, Tita Kenny. Miss Kenny, salamat po. Sit Princess, good morning. John 13, 33, 34. Love one another. Happy po. Salamat po, Tita Kenny. Salamat po. Good morning na po kay Tita Kenny. Nasaan po ikaw, Tita? Salamat po. Tita Los Filipinise. Salamat po, Tita Los. Hala. Ay, kakaroon ko sa Tita Los itong nagugutom ako kakasagot. Kakasagot. Same ka man din nagsagot. Hello po. Kalingap May po. Salamat po. Ano ito? Si Arjun! Ano si Arjun ay? Hindi nga pala gandun sabi ako sa daw. Nalukso nga niya ako. Arjun! Nakakinagat talaga ako. Nagulog si dagang ko. Ha? Nagulog si dagang ko. Tugtubon mo nga niya. Tugtubon mo. Akin nga niya. Paano po ito? Paano po si Arjun po ay nagampang asar po si Arjun. Pag nalabas po kami sa pinto, may po bagang walis tambo. Pag binukas po namin yan, tapos mahulog mong ganyan. Nagugulat po kami ay. Nagulog si dagang ko talaga. Nagitla po ako ay. Ganyan po yan. Pag nagambiriruan po. Grabe ang mga anuan. Tita Julie Claveria, salamat po sa pakulay, Tita. Salamat po. Tita Lynn Bailon po ulit. Salamat po. I love Jomcar. Salamat po sa inyong lahat po. Sir Paulo Cornia, salamat po. Jollibee Carla, mapapasana all na lang ako. Salamat po. May mga ano na din po ay. May ano din po. Buo po ay. Nagitla po talaga ako. Wait lang po. Arjun. Kuya David po. Pakapi po. Kuya, hello po. Nasaan po ikaw? Thank you so much po sa pakulay. Pangkapi po. Sige po. May utang pa nga ni pugar ako sa imo ay. Thank you so much po, Tita Weng 27. Thank you so much po, Tita Weng 27. Team Azur, salamat po, Kuya David. Thank you so much po. Bawi po ako, Kuya, pag nag-live po ika. Salamat po. Ibabalik ko po. Salamat po. Aray ka talaga. Ay. Hello po. Salamat po. Pangkapi mo. Palipad sana akong red kaso madami na. Kuya. Thank you so much po, Kuya. Salamat po. Nagjo-joke ka lang, Kuya. Mayo ka man pang red. Salamat po. I'm in Manila next week. Hope to see you. Ba't ang layo nyo? Hala, Tita Jem. Tita Jem. Salamat po. Ay, nawara. Po. Ano? Nagulog talaga ako. Nagulog si dagang kuti. Panduan na yun. Gusto baguyo din ako pagluwas ko. Nadali din ako. Kulog.
Hello, Baby Carla. Kamusta ka? Ingat kayo palagi. Pa-jacket naman po. Ma'am Kat. Arjun, yaon ka na naman dyan talaga. Nadadanog ko. Ano? Bawi, anta ka din. Ang pambarar dagol po ito ay. Antero ka! Pagluwas ko sa bagay. Tita Jenny. Pink ito. Kuya, thank you so much po. Salamat po. Yes. Oh, pansit, oh. Arjen, nagkulog talaga si dagawin ko. Nakilagan ako sa baba, naglukso ako. Paano sila kaya? Naglukso talaga ako. Paano sila? Tita Catherine Lianeta. Hindi mo ako pangiriton. Salamat po. Wait lang po. Mapapadukan ako. Salamat po. Enjoy eating daw po, Ate Rose Ann. Yan, nagkakain po sila ni Arjun. Din siya hanggang mas malipot. Lap trip na naman po ito si Ate Rose Ann po ay. Kita. Ate Rose Ann man nga niya. Hello po, Dynamite. Hello po, salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa... Shout out po sa 5,000 live viewers. Salamat po. Lilipad ako! Yeah, kuya, thank you so much. Nakailan na ikaw, kuya po. Yeah, may mga makukulit po dyan ay. Oh, yan. Ay, Diyos ko, Lord. Ganyan po ang banding namin po. Pag wala yun mga pasok po, nanggugurulo po ay. Salamat po, Red ito. Singilin na lang kita mamaya. Kuya, ilan na po ang napalipad mo po? Thank you so much po, Ma'am Ruth Irigon. Salamat po. Shout out po, Jomcar. Salamat po. Tita Connie, salamat po. Tito. Ate Rosa, nabo ko na. Sawadee ka. May. Salamat po rin siya. Opo, sorry po. Behave na sa harap ang camera. Salamat po. Sorry po. Ay, salamat na po. Ang tiras, ano, okay na. Salamat po. Shout out, utol po. Ay. Sleep for lang. Sleep for lang. Sisay po ito. Kalingap, Jomar. Ay, hello po. Shout out na po. Will. Ano si Mate? Ate Rose, mag-hi ka po. Mag-hi ka. Lolo and Kuya David nagpalipad. Where na si Papa Joms? Day ko po nagpapalupad po ay. Kaya po day lang ka nahihiling. Day ko po nahihiling ang comments mo. Yan, shout out mo, Ate Rose. Shout out. Habo ko na nga ni Ate Rosa. Nag-aano kita o hala, aanggutan. Sorry po. Okay na po, sorry po. Ma-shoutout na po ako ulit.
Hello, baby Carla. Kamusta ka? Ingat kayo palagi. Pa-jacket naman po. Watching from Santo Tomas, Batangas. Salamat po. Ate Rose, ano yan? Behave kayo. Naka-live si Carla. Opo, salamat po. Naanggutang ka ba? Naanggutang kalubog. Tito Andy, Papa Jones is in the house. Opo, na-shoutout ko na po siya. Sabi niya po ay shoutout utul po. Salamat po. Hapo ko na din. Hi Carla, I'm a huge fan of Jomcar. Your life story really inspired me. Jomcar motivate me with my studies. Isang good luck naman po for my OGT. Ano yun, nawara po. Saan na po ito? Sorry po, natabunan po. Yan si Catherine Lianeta. Don't call me tita, I'm just 21. Yan, good luck po. Good luck po sa iyong OGT. Galingan mo po. Ano? Nahang kaya. Salamat po, Tita Jenny. Salamat po, Tita Jenny. Sige lang. Sige lang. Kuya Jens. Si Kuya Jens. Salamat po, Kuya Jens. Hello, Carla and all viewers. I miss Jomcar. Ingat kayo palagi. Thank you sa lahat ng supporters and viewers. Salamat po, Kuya Jens. Thank you so much po, Kuya Jens. Tita Marley Estrella, salamat po. Pa-shoutout, Baby Carla. Watching from Hong Kong. Nagpalipad ako sa first live mo. Biglang nag-end live ka. Opo, nag-relive na lang nga po ako kasi po. Ano po ay, naka-premiere pala po si Lolo Bal po. Sorry po. Oh. Ganyan po yan sila. Masasaya po yan sila. Salamat po sa mga sponsor ng Jomcar. Salamat po sa mga sponsor ng Jomcar na mababait. Salamat po. Kuya D. Para copy, paano Baby Carla kaya nervyosa ka ng marhay? Nagampakirilhag po sinda ay. Tita Challenge. 10k na lang, mag-100k na. Thank you so much po sa inyong lahat po. Kila Tito Andy, Tita Connie, Tita Jenny, salamat po. Ma'am Nit Maningo, salamat po. Hello, Baby Carla, pa-jacket naman Jomcar. Fans here, salamat po. Thank you so much po. Day po ako nakaka-jacket po ay nahang po inyo yung ano po. Salamat po. Ma'am Levy Bornea, salamat po sa palipad po. Kuya David po, challenge po, 10k na lang daw po, 100k na. Salamat Kuya David po in advance. Opo, Tita Julie. Ganyan po yan sila, mabiro po yan. Ate Rose, at saka si Arjun. Tita Maribek, salamat po. Kuya Jens, Lolo, Kuya David, nagpalipad. Sino pa ang susunod? Missing Papa Joms. Salamat po. Tita. Sige pa po sa mga ano dahil ko pa na siya shoutout. See you on February, sabi daw ni Ma'am Jenny. Hala, Tita Jenny po. Seryoso po. Tita Jenny. Mauwi po si Tita Jenny po yan. Nakakahiya po ay. Tita Rosemary Catedrala, salamat po ulit. Shoutout po sa mga titas ko sa Team Wasang Pinas. Salamat po. Kulog din kandaghan ko ay. Tita, salamat po. Thank you po. Thank you po. Ma'am Cherry Joy Bakod, salamat po. Salamat po sa pakulay po. May problema daw Gcash ni Papa Joms, hindi siya makapagpalipad. Okay lang po. Mas kailangan, ano yun, Kuya David. Nagahang. Papa Joms, palipad na yung malakas ang kawali mo.
pali pa rin. Tita Mayan, pali pa rin nun na po yung pangmalakas ang kawali ko. Nawawala siya kung... Salamat po. Tita Kat, salamat po. Thank you, Be. Kahit walang pa-jacket, happy na ako. Nabasa mo na comment ko. I love you. Salamat po, Tita Kat. We love you po. Thank you so much po. Dami po ay. Shout out po sa 5,202 viewers. Salamat po. Thank you, Bebe Carla. Support ka namin. Solid said Rose. Rose Ann, di naman halata di naman halata na stress ka. Maganda pa rin dahil siguro sa kiss yan. Ganda nyo pareho. Chat mo si Prince Charming para mawala ang stress mo. Yeah. Kinikilig po si Ate Rosa na eh. Nagkakain-kain po. Good evening, Bebe Carla. Mega love shoutout. Meron pa bang part 2 yung upload mo sa Baguio? Yun na lang po yun. Pinag-isa ko na po. Random lang nga po yun. Kahit ano-ano lang po. Wala din po ako masyadong... Hala. Hindi mo nakita, Bebe Carla. Nagpalipad si Ma'am Jaya. Thank you so much po, Ma'am Jaya. Salamat po sa palipad po. Sorry po. Sobrang dami nyo po ay. Ma'am Lovers Moon, salamat po. Gandang gabi, Carla Bells at ni Agumo. Ingat kayo lagi. We love you both. Salamat po. Din po, ingat po. Ibibigay na lang daw ni Papa Jones yung kakulangan. Ayan. Sir William, nagpalipad yung huling live mo kay Carla. $200. Thank you so much po. Ma'am Malu de Los Santos, hello po. Sir Andy, shout out po. Yan. Shout out daw po. Tito Andy, sabi ni Ma'am Malu de Los Santos. Salamat po. Sir Renato, salamat po. Tita Rose Ann Palma, good evening, Bebe Carla. May gulab shout out. Nabasa ko na pala po. Calvario ng Europe. Thank you, Ma'am. Thank you po. Salamat po. Ma'am Julie, ano yan? Ma'am Julian Alpin, shout out, Bebe Carla. Good evening. Your album is in the house. Opo, salamat po. Sorry po, di ko po nababasa ng maayos po. Naganghang po itong cellphone ko po ay. Ma'am Maylin Ferrer, salamat po. Good luck sa exam mo, Carla Bells. Watching from Hong Kong, pa-jacket, Bebe. Tita Maylin, sorry po, hindi po ako nakakapag-jacket po ngayon po. Hindi ko po alam kung bakit po. Salamat po. Ma'am Marife Patok, salamat po. Advance Christmas yan, be. Makulay na live. Salamat po sa inyong lahat po. Kahit po sa mga hindi nagpapalipad, sa mga nagsasama po parati sa akin sa live, kahit po sobrang boring po ng aking live. Napaus po ako. Salamat po. Wait lang po. Salamat po. Sir Archie Tapan, salamat po. Ma'am Jane Yap, shoutout po. Ma'am Elmarie Vlogs, shoutout po. Ma'am Arlene Ibonia, salamat po. Thank you po. Tita Amani, ay, yan si Tita. Salamat po, Tita, sa thank you so much po sa pinadala nyo po, ay papadala nyo po kay Tita Ola daw na, ay mapaluto po ikaw kay Tita Ola ng patating bukas. Salamat po, Tita. Thank you so much po. Shout out po, Ma'am Brinda Tagudin. Hala, limpas na po yata ako ng 1 hour po. Tita Jenny ulit po. Thank you so much po, Tita Jenny. Hala,
Sobra-sobra na po yan, Tita Jenny. Salamat po. Thank you so much po. Huwag naman po. Sir Alfredo Tanasio, pa-shoutout Bebe Carla, good luck sa vlogs mo, more blessings and good health. God bless you watching here in Jeddah, Saudi. Salamat po. Ingat po ikaw. Salamat po, Sir Alfredo Tanasio. Salamat po. Tito Andy. Thank you so much po, Tito Andy. Salamat po. Tita Lorilyn, anong size ng shoes mo? Hala, thank you so much po. Thank you po. Anong size po ng shoes? 39 po ako. Size. Salamat po. Ay. Ba't po kayo ito ganito? Ano pong nangyayari sa cellphone ko? .1 live viewers palay po ng live ni Bebe Carla bago mag-end. Salamat po sa inyong lahat, sa mga sumama po sa aking lives. Salamat po sa mga nagpalipad po, sa mga nagpakulay. Thank you so much po sa inyong lahat. Sa mga nagsama po kahit sobrang boring po ng aking live. Thank you so much po. Yan sa 5,141 live viewers. Thank you so much po sa inyong lahat. Good night na po. Ma-end live na po ako. Yan, naka 1 hour na po ako. Salamat po sa inyong lahat. God bless po. We love you po. Salamat po. Good night na po. Ma-sleep na po kami. Salamat po. Ingat po kayo. Thank you so much po ulit. Tita Jenny, Tito Andy, Tita Connie, sa inyong lahat po. Sobrang dami. Salamat po. Good night po. We love you po. Salamat po. Ingat po kayo. Bye po. Love you po. Thank you so much po. Malay po yata sila kuya. Thank you po. Ingat po kayo. God bless po.